Ég heiti Benedikt og líffræðingur hjá Reykjavíkurborg. Í borgarlandinu vaxa 3 tegundir af tröllakvönnum sem geta bæði verið í borgarlandinu eða í görðum hjá íbúum og þær geta verið varasamar. Safinn af tröllakvönnum getur brennt húð ef sólin skín á þær og þess vegna er mikilvægt að uppræta þær ef þú ert með hann í garðinum. Ef þú ætlar að uppræta tröllakvönn í garðinum er mikilvægt að vera með góðan hlífðarbúnað. Það skiptir mestu að safinn komist ekki á húðina. Þannig að það er gott að vera í góðum hönskum, með gleraugu, taka með skóflu og hlífa húðinni með fatnaði. Ef þið ætlið að stinga upp tröllakvönn þá er gott að gera það þegar það er ekki sól og það er mikilvægt að reyna að skera og ská eins djúpt undir rótina og þið getið. Síðan er mikilvægt að losa sig við hann á réttum stað og það er hægt að gera með því að setja hana í poka og fara með hana á næstu endurvinnslustöð Sorpu. Þið þurfa að láta vita að þið séu með plöntu sem getur brennt. Ef þið fáið safa frá tröllakvönn á húðina er mikilvægt að þvo hana vel með mildri sápu og hlífa henni frá sólarljósi í allavega 2 sólarhringa á eftir. Hér er dæmi hávaxna tröllakvönn sem er byrjuð að blómstra. Ef fólk treystir sér ekki til þess að stinga hana upp þá er gott að skera blómin af því annars getur hún myndað svolítið mörg fræ. Og hér eins og áður skiptir miklu máli að fá safan ekki á sig. Þannig að skera blómstöngulinn, fá safan ekki á sig og passa að blómið myndi ekki fræ.